Okey, kami baru sampai di tempat kami punya anu, memancing. Kami pasang camp dulu. Itu si Yakuza lah. Sini si Dex. Okey, si Kiro lah sana. Ini si Jas. Jadi saya yang paling kecil lah sini. Ini, bam, orang bujang kan beginilah. Kalau ini trip-trip ada bini. Kalau yang ini dua gay lah. Alah, Joy. Boleh kita gay, Joy. Okey, dalam pengurusan lah ni sekarang ni. So, si Bangai ada sini. Bukan selalu baik. Si Rul punya pun kecil juga lah. Beginilah kalau camp bujang ni. Ah, Rul. Okey, jadi kami start makan sudah ni. Yang si Bangai yang bawa makan ni. Itu nasi Tom. Si Bangai itu nasi Bangai. Dan itu dia punya wife semua lah. Okey, bah, makan dulu kami. Yakuza, dia casting. Okey, for now kami memancing daripada semalam. Saya dapat tiga ekor salmon. Yang lain tengah berusaha. Si Jas ada sana. Si Iral main air sudah. Untuk masa sekarang ni, dari semalam mancing sampai jam 2 pagi. Jadi kami sambung lagi tadi jam 4.30, jadi sekarang jam 6 belum ada strike lagi. Cuma saya dapat satu ekor ketam lah tadi. Condition air tidak begitu cantik lah hari ni. Tapi macam mana pun, cuba jugalah. Never give up. Okay, see you. Okay, Jas. Jadi, pira di tongkuyuh nu baino? Tolu. Ya. Anu di kanan ni, baino? Isa tongkuyuh, isa sada. Isa tongkuyuh, isa sada. Oh, dagan apa nga? Isa tongkuyuh, tolu salmon lah. So, nampaknya kami terpaksa mengakhiri kami punya sesi pancing sebab arus tidak ngam. Jadi kami punya hasil pun ada juga, tapi tidaklah sebegitu baik lah sebenarnya. Tapi tidak apa. Lepas ini, lepas breakfast, kami mau cari kerang lagi. Ya. Okey, hari ini kami mau pigi cari kerang sudah. Jadi saya punya kawan-kawan semua ada sana lah. Saya punya kawasan memang begini. Tengok. Di sini lah itu kerang-kerang tu. Oh, iya. Gaut belakang kira. Mencari karang kami, guys. Ini dua. Tu nah Jas tu. Banyak sudah dia dapat. Di sini banyak ni, banyak, banyak. Ini yang ke-200 kali. Tu nah semua orang tu. Ramai-ramai. Gini lah kalau orang Sabah ni. Tukang kasi habis. Tukang kasi habis Australia punya kerang. Jadi, kurang-kurang perasaan lu, Jas. Bagi kerang, Jas. Kau tengok ni. Wah, setengah jam punya hasil. Ini lagi. Lihat. Banyak sudah. Kita mencari. Mencari kerang. Okey. Dua lagi. Wah, balik sudahlah. Cukup sudah. Jas. So, inilah kerang punya hasil. Kerang. Okey, sini sudah kami. Tengok. Oh, yo. Apa itu? Jadi yang lumut, X, Cyril, Yakuza, si Jas. Okey, good morning. Tengok muka hangus. Okey, saya mau balik sudah. Mau kemas-kemas barang. Dan perjalanan 3 jam pulang. Okey, jumpa di rumah. Kami sudah sampai rumah, sudah mandi, belum rehat lah. Tengok kami hasil. Satu baldi, oh, besar. Tu nah si Cyril. Berusaha kasih bersih kereta. Oh, terbaik lah, Cyril. Tempat keras, tapi tidak jadi kemarin ini lah yang kemarin. Si Jas pula tengah proses tu kerang, tengah kasih boil dia dan ambil dia punya isi lah. Okey, itu saja untuk hari ini. Work hard untuk 2 hari dan sampai di sini saja. Jumpa lagi.